kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, siterusken ka pebagesi pengangkanta kerna bahan PJJ-nta minggu si reh enda. Bahanna ibuat i bas 1 Korinti pasal 1 ayat 10 seh ayat 17. Katana bagenda, Perpecahen i tengah-tengah perpulungen. O senina-senina, kupindo man bandu i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, ersadalah katandu kerina, gelah ola sempat jadi perpecahen i tengah-tengahndu. Ersadalah ukurndu, janah ersadalah sura-surandu. Sebab piga-piga kalak i bas jabu Kloe nari ngatakenca man bangku maka i tengah-tengahndu lit turah perjengilen. Maksudku e me, maka sekalak-sekalak kam enggo erpihak-pihak. Lit si ngatakenca aku arah Paulus, lit ka si ngatakenca aku arah Paulus, lit ka si ngatakenca aku arah Apolos. Deba nina aku arah Petrus, janah lit pe si ngatakenca aku arah Kristus. Ibagi-bagiken kin Kristus man bandu? Paulus kin si mate i kayu persilang man gunandu? I bas gelar Paulus kin kam peridiken? Kukataken bujur man Dibata, sebab sekalak pe kam la aku mperidikenca, seakatan Krispus ras Gayus. Dage sekalak pe kam la banci ngatakenca maka kam nai iperidiken gelah jadi ajar-ajarku. Lupa aku. Istepanus ras isi jabuna pe nai aku nge kepe mperidikenca. Tapi lain si e la lit kuinget kalak si deban si kuperidiken. Aku isuruh Kristus labo guna mperidiken, tapi guna meritaken Berita Si Meriah, janah e pe labo erkiteken kinibeluhen manusia ngerana, gelah ola lasam kematen Kristus i kayu persilang. Terjeng jenda. Kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Enda tema i bahan gerejanta, i bas PJJ-nta minggu si reh enda e me ka. Ersada ukur, ersada sura-sura. Enda ikawitken ku bas sidang majelis sinode. Artina si biasa igelari si eteh perpulungen sidang sinode. Igelari sidang majelis sinode. Nah, jadi tahun si reh, i bas bulan April dekam ilakoken sidang majelis sinode. Jadi tahun enda niakap perlu ijemaatken, perlu ibereken masukan-masukan, keterbebanen man perpulungen kerna persidangan sinode enda bagelah. Maka ibahan temana ersada ukur, ersada sura-sura. Adi langsung siperdiateken latar belakangna kitab Korinti, khususna si tulisken ayat enda e me ka, begi Paulus berita bas jabu Kloe nari si sehari-harina ia perbinaga kin ku Korinti bagena. Jadi, kataken keluarga Kloe enda man Kloe man Paulus maka i Korinti enggo ibenaken lit je perjentiken atau perjengilen. E maka turah ukur Paulus gelah nulisken surat man perpulungen Korinti enda. E maka tuliskenna suratna kerna perpecahen si lit i bas Korinti. Nah, jadi si man bahasenta atau si man pelajarenta, e me kerna isi surat Paulus enda ndai. Piga-piga poin kataken Paulus, mungkin enda me si jadi pelajaran atau pengajaren pe man banta. Si pemena, reh nina Paulus, "Ula kal kam sempat pecah." Atau, "Ula sempat jadi perpecahen," ayat 11. Bage nina Paulus menanggapi informasi si idatkenna arah keluarga Kloe nari. "Ai ula kal kena sempat pecah alo," nina. Jadi si la banci lang, sada min katandu, sada ukurndu, sada sura-surandu, kata si ndarat arah ukur nari. si membentuk inspirasi, sura-sura, perayaken, sada min nina. Memang luar biasa adi Korinti me enggo sieteh janari pe reh perberita si meriah. Adi kota perdagangan akapndu, janari pe lit perberita, si kuga pe lit. Maka ai ula kal bagena, ai jaga kal, ula kal sempat kam pecah. Reh nina Paulus, adi pecah perpulungen, berita kai kin akapndu e? Adi turah perpecahan bas perpulungen, berita si meriah kin nge? Adi pecah kita banna, bage. E me trik-trik. Trik berpikir, termasuk pe situhuna bas persidangan-persidangan. Adi lit me akapndu je turah enggo lanai siangkan, pecah blok-blok, sidang kinlah gelarna bage. Kan begitu. Bukan hanya sidang sinode, sidang runggun, sidang majelis klasis. Aku rembang ketua klasis. Adi enggo erblok-blok, lanai bo sidang e. Sidang i bas versi GBKP runggu. Runggu, ai situhuna gelah terjadi kenyamanan, eteh kai si man bahanen, e nge ertina runggu. Tapi adi runggu deh kam bas gereja, apalagi itu, struktur me sidang gelarna. I bas sidang e sada kata, sada ukur, sada sura-sura. Oke, bisa jadi enggak satu kata. Bisa jadi dua. Tapi bas kesimpulan pasti satu. Yang mendasari itu pasti satu sura-sura. Kerina sura-sura si ersidang kemajuan GBKP. Asal lit je sura-sura untuk diri atau fokus untuk diri sendiri atau kai si ateta si lakoken, itu berarti bukan Anda tidak sedang bersidang. Anda sedang memperjuangkan apa yang Anda inginkan. Adi sidang la bage. Dia fokusnya GBKP, bukan ku, klasisku, diriku, itu bukan. Sada kata, sada ukur. Cara rukur boleh banyak, tapi sada ukur ertina, walaupun banyak teknik, banyak cara, sada ukurta. Itu memajukan GBKP bage. Ai si pertama, si peduaken, ayat 12 seh 13. Reh nina jabu kelu enda, dekam, si pertama ndai dekam katakenna, ula kal kam sempat pecah. Sebab gundari informasina kena enggo mulai erjengil, enggo mulai erpihak-pihak, nina Paulus. Enggo teh kena, aku arah Apolos, aku arah Paulus, aku arah Petrus, aku arah Kristus. Enggo mulai teh kena, enggo mulai kena erpihak-pihak. Enda enggo luar biasa enda. Enda biakna si genduari nina atau disebut pada zaman sekarang ini, ini sudah seperti ngefans. Ngefans. Paulus orangnya fundamental, pengajarannya kuat, teologianya kuat. Jadi dia sejenis ras Kristen fundamental. Pengajarannya cukup dalam. Banyak orang suka. Apolos pengkhotbah. Dia ekstrovert. Bagus khotbahnya. Maun kang lit kesalahenna. Petrus, dia punya kuasa. Bahkan adi siperdiateken dah kam, mulai nusur Kesah Si Badia, Petrus enda banyak kuasanya. Bahkan orang yang lewat arah, kai gelarna, arah bayang-bayang jubahna, sembuh. Banyak orang suka. Maka lit ngataken, "Aku arah Paulus, aku arah Apolos, aku arah Petrus." Maka reh jenda ngampik-ngampiki, "Ah, kami arah Kristus." Lang la pe kataken adi Kristen dekam arah Kristus nge situhuna. Ini berarti kan sudah ngefans. Jadi kalau kita sudah favorit atau pendeta favorit, menginginkan atau menyandarkan pengetahuan kita pada pendeta yang kita favoritkan. Enggo salah kal kita. Salah besar. Salah besar. Boleh ngefans, tapi bukan dia yang menyelamatkan. Banci kita, kami pe pendeta, lit kang kami saling ngefans, ya. Tapi bukan itu, karena suatu saat kita tahu bahwa dia juga manusia. Karena kita juga pasti akan kecewa pada suatu saat. Kan manusia punya keterbatasan, apapun jabatannya. Adi jelma denga ia, boleh kita ngefans, boleh kita belajar sama dia. Tapi kalau untuk berpihak man bana, enggo kerdilsa imanta bage. Kerdilsa imanta. Kuakap penting. Apai ka enda sidang sinode? Jangan lupa kita bahwa GBKP itu tubuh Kristus. Tubuh Kristus yang diperjuangkan di sana, kesatuan tubuh Kristus. Bukan Paulus yang ajarannya fundamental. Bukan Apolos yang khotbahnya berapi-api. Bukan Petrus yang notabene banyak berdoa menotohkan orang sakit sembuh. Ketika Petrus ada di Bait Allah, seorang lumpuh tangannya menengadah, kai nina Petrus, "Bangkit, bangkit." Itu Petrus punya kuasa. Enda pe perlu kuakap enda bijak. Tah apai kari kita kerina jadi peserta sidang majelis sinode, bijaklah kita kerina kekelengen Tuhan. Banyak pendeta yang fundamental. Banyak pendeta pengkhotbah luar biasa. Banyak pendeta yang punya kuasa menyembuhkan dalam doanya. Ingat, yang mati di kayu salib adalah Kristus. Itu kata Paulus. Bukan pendeta A, pendeta B, pendeta C, termasuk pendeta Lisa. Ise kin si mate? Nina, ula kal kita salah. Idola boleh. Tapi ingat, Kristus yang sebenarnya jadi idola. Ini penting. Ini penting buat kerina kita pe si public figure. Perlu kal kita enda radu ras engkelengi gerejanta. Ia kasarna kal jangan pernah ambil kemuliaan Tuhan atau curi nina kin. Boleh orang ngefans sama kita, banyak pengikut kita. Yang memiliki GBKP adalah Kristus. Adi la lit GBKP, tidak ada itu pendeta-pendeta favorit. Adi la lit GBKP enda, la lit pendeta GBKP itu yang favorit-favorit itu, enggak ada. Pemilik gereja kita itu Kristus. Em nina Paulus ndai. E maka katakenna, carana rukur i bas ayat 14. Reh nina, "Aku tahu siapa diriku." Paulus enggo mulai, "Kukataken bujur man Tuhan. Adi bagi cara pikirndu ena, untung kal aku la melala mperidiken jelma." Petruslah yang banyak bertobat bikinnya kan. 3.000 sekali berkhotbah. Pertama berkhotbah dia setelah turun Roh Kudus, 3.000 orang bertobat. Kalau Paulus, ise kin ia nina, pilih-pilihina, oh Krispus, Gayus, oh sada nari Stepanus, e ngenca kuperidiken nina, telu kalak ngenca peridiken Paulus, 13 suratna. Nina. Ajaranna fundamental itu, keras itu, luar biasa. Tapi telu kalak ngenca peridikenna. Itu, tapi dia tidak berkecil hati karena orang bisa terpelihara imannya karena pengajarannya. Janah perlu tehndu nina, si kuperidiken e, si peridiken kami e, labo gelah jadi ajar-ajarku, tapi gelah jadi ajar-ajar Jesus. Bage nina Paulus. Bukan supaya pengikut Paulus, bukan. Salah besar. Tapi gelah pengikut Kristus. Bage nina. Adi enggo sada katanta bage dah kam, labo masalah kal situhuna. Artina, ya ngefans boleh ngefans, tapi bukan karena itu kita pecah. Bukan karena itu kita berkelahi. Janah kataken Paulus, teman-teman yang lain bisa jadi berkhotbah. Nina, teman-teman yang lain bisa juga jadi menyembuhkan orang sakit. Tapi aku, aku perberita si meriah. Ini kan identitas yang pengenalan Paulus akan dirinya itu kuat dia. Kuat. Kita pe kerina si erdahin Tuhan, kuat kita. Jangan, Paulus tidak pernah, kai gelarna, walaupun dia pintar, pintar dia, labo pernah ia, gua maka beluhen kalak ah khotbah sang aku, bage. La pernah bage ukur Paulus. Paulus yakin dengan dirinya, yakin dengan pengenalan akan dirinya. Aku perberita si meriah. Saja ai pe lo kebeluhenku, nina. Lo kari akapndu ka lit ka kebeluhenku je, adi bage enggo ka kari kulasam ka Yesus mate ku persilang, eng kerina intina e, nina. Eng kerina kata e. Kata kai pe si belasken para pendeta, para pertua, diaken, pengurus PJJ, pengurus kategorial, guru sekolah minggu, kata e intina Yesus mate i kayu persilang. Bukan diri kami, bukan. Sada katanta, e me kata Dibata. Sada sura-suranta e me kap, kata Dibata bengket ku bas kerina ngawan perpulungen, gelah nggeluh ia seri ras Kristus. Bage ia. Bage oratna. Jadi, sada sura-suranta. Sidang sinode kita sada katanta, sada sura-suranta. Adina lit sura-suranta maka kita reh sidang sinode. Iya, ai miskinsa lah erti makna sidang sinode man banta. Ai miskinsa, gitu kira-kira. Kam pe kerina perpulungen, totoken kerina, kami peserta sidang sinode, gelah sada kata kami, sada ukur kami. Sada kata adalah ketika pemutusan itu dilakukan, semuanya setuju. Walaupun tadi lit denga pemahaman si kurang jelas, i dalam persidangan mejile penerangen, seh maka sada sura-sura. Adi seh nge sura-suranta. Lit ndai contoh bagenda, misalna, sura-suranta ku Berastagi. Ku Berastagi sura-suranta. E maka, ningku, ai arah Kabanjahe kita, sebab rumahku Kabanjahe. Reh nina anak Merek, kami arah Sukanan. Sura-sura ku Berastagi. Me banci potong kami kari arah Sukanalu, nina. Adi radu seh nge kari i Berastagi, bicara arah Kabanjahe ras arah Sukanalu. Kira-kira e sada kata e, sada sura-sura. Sada. Sada katakenna ku Medan kita. Sada katakenna ku Siantar kita. Apai pe naik motor gitu. Apai pe naik mobil lah, bage kira-kira. Me ai si perlu ipersada. Nah, sekarang apa tujuan kita? Kita mau ke Medan ngapain? Kita mau ke Siantar ngapain? Maka efektivitasnya mana? Dukungan dananya mana? Me bage caranta. Jadi, labo mis A nina pemimpin A, labo bage. Ertina bas sada muat sada keputusan, la pe bagi ukurta, adi seh nge kari sura-suranta ndai, la pada mekengkal, bage ka adi sidang. Bage adi sidang. Si penting sura-suranta memajukan GBKP, seh, titik. Bage ia. Bage me kira-kira kata Dibata si banci sampati kami penerangenna man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita. Bujur.